Ang dami eh. Ganda, Kabit kagad. ganda tignan. Sige, Landing! Landing. Isa pa. Kamawa na yan ah. Labas! Oo. 61, no? Ang bait, oh. Oh, wala ng juice. Parang natin, oh. Oh, landing. Landing, landing. Sabay landing, ha? Sabay landing. Sabay! Landing! Off landing. Isa pa, Bob. O, ito na. Sa harapan eh. Side lane ng landing ngayon. Okay. O, isa pa. Hindi pa ako bababa, makakababa na kayong lahat. Hindi pa ako makakana. Sugatan. Isa pa. 51. Landing. Mustang. Stop. Isa pa. Off. Touch and go. Landing ako. Mga gusto ko yung Mustang, eh, no? Bait, eh. Mawa na, mawa! Mawa! Shopping kami. Go! Bawas! Oh, yun na! Ayan, amo. Sarap. Amo nito eh. Okay na, okay. Galing. Ay, wag yan! Oy! Parehas! Time na. Time na, boy. Spot ko eh. Anong battery niya? 1-3. 3S? Hubon to eh. Hina na. Nasa gitna. Landing. Yung parang may ano. Ay, meron. Ay, Ano yan? battery. Sa power oh. Sa throttle. Hmm. Ganda mag... Ayos naman. Eh, sum din. Siguro lang.